carnaval. En el centro sobresalía una bella dama, una elegante mujer, es decir, la reina del carnaval. Y a su lado la acompañaba una bella, y yo diría una pequeña doncella, que tenía aproximadamente mi edad y mi tamaño. Gracias a este gozo que sentía, fui detrás de esas dos bellezas que casi nunca se pueden ver en mi país. Corría, gritando únicamente, me bañaba con agua de vida y el sombrero me cobraba en absoluto. Mis museos solo se centraban en mirar el carro del carnaval. No me imaginaba que mi obsesión por perseguir a la gente del carnaval terminaría alejándome de mi familia y de mi hogar. Sin saber a dónde ir, a quién recurrir, me senté en la vereda de una esquina, a esperar mi destino. Comencé a temblar y a llorar, pero a mis 10 años no podía hacerlo, pues ya era un adulto y eso sería una gran vergüenza. De pronto escuché una voz suave que me decía: Chubito, vamos a mi casa, pronto oscurecerá y será peligrosísimo. Y los ruidos siguiéndonos. Limpié mis ojos y, oh sorpresa, era la hermosa damisela quien estaba junto a la reina del carnaval. Y sin pensarlo 2 veces, me fui tras ella, sin medir la preocupación de mis padres. Me quedé mudo al ver que los papás de esta pequeña niña me miraban como extraterrestre, de pies a cabeza. El hermano de mi esposa se me acercó y me preguntó: Oye, eres foráneo, Chubito. hasta el momento comprendí que Chubito significaba niñito y no tubo de dulce, y por eso me respondí: no tienes la razón, pibe, pues yo soy argentino, llamado Alejandro Samuel Rudolph, y vine aquí por su carnaval, y los derechos también. Entre risas y carcajadas de la gente, fui recibido como un invitado especial, y mejor dicho, como un rey. Pues cada vez mi asombro creció más y más y más. Los entraba contra de la gente, los criticaban y me ofrecían sin conocerme, y más aún su amistad incondicional. Eran increíbles, pues en mi tierra casi nunca hay este tipo de tratos con los extranjeros. La niña, a quien admiré por su color de piel y una mirada tierna, tenía por nombre Rosita. Sí, mi Rosita querida. Me despierto de conflicto y me
la alborada diseñada de algarrobos, la arena suelta que juega el viento al correr, las calles quietas, el tierno anochecer, es la silueta, el garbo al caminar, son las ciudadanas nobles bellas.